Kamni lukurok mili wise obo haike sakni rang bai aji mung bai se o dorja naharoi o lama rok no swnamui ma tongsio borokni kamini lama obo haino haste hapang lasima singja wngkha belai kheno tiprasa kami lama swnamui riya kunu mungsa sepsap khlai riya obo haino belai kheno jolijaka kamini lukurok obo haino election ni jorao simi purchan paibayo mungsa upili naisigya bai thangka hangke emle mundiri mangkha hangke obo haino koktoma o kasai phaikya jongpujala RD block bai khe khobjak Giren Chandra Kami koktoma o saimangkha obo haino uanama singja tiprasa rok ni tong halok sitrawi tong tam bobo hai nongni je kamini je laharok hamya mani tam bobo hai jingjal wngkha kisa saikina buina no ani nong khani hambai wa media pa sungno no phaiya ma kisini sungno sungman bagai sini o lama ni problem kai jeng 100 परिवार दङ ताइ जों लामा दै नासा जा बाजार फुजा ताइ स्कुल दङ अतिथिनो जों वाति पान्ते चलेमा दङ ताइ आबन बिसिङो जों पार्सनेल नाम लागे किसा कस्तनि बागै गाबोननि बागै जों कयम जों सरकारनि जारा सरकार आसु दङ रङ जों कयम जों बरक चिनो लामानो जों जे वाखमान जरति फानो ताइ परिवार आं बिसा गरे थागोन ना ताइ परिवार 100 परिवार दङ चिनो र लामा kata ko lama nak kisah senami dengan bagai jenis korban orang ini kau itu. Mana para mu kamu? Para nemu kakak si nama Giri Chandra para. Konsep ke? Para konsep kakak si nama Sakuma. Blok ke sini jompo ya arti blok. Men rasta bagana no men rastan kana useng lama rok senami reza gya sini खूब कष्ट हो तंगता. O lama biango pai bo jaga hati naroksa. Sini lama yang ngomong yang kakak jompo jala kasanai yang kakak yang ngomong ke para bisin tiga habu yang sor bazar jauh. O lama je hamyang tongmani bisi busuk rok wngkha norok himima tongmani o lama. Balok hamo sipem सरकार से 35 बছর চাই থাকা অবন বিসিক ন লামা খাইজামান Emne norok ni kami rogo rok suk rok wngkha ke hai ke bachirai khonai rok porinai rok tongo rungnok rogo o lama ti mang dalai leitong. Iyo lama ti malayo suk dukung khangka to jong wai rogoi balai ma thangota. Kuno ambulance gari rok phanyani kuno sepsap kere. Engke fire service rok phanyani kalai kha hangke boba hayeng. Phaiya ta phai Phaimaya. Engke nang tabo haste hapang nang tam ko kusano ni musu. haste hapang abon ko kasar musu go jong no taisa lama salamai idro bonani chini lama no suida khair gangka jong asung hamja gota. Nini sinimo. Am sini mo ka bisurani de bama.